Saluton, mi estas tre gaja kaj ĝoja por tiu ĉi iniciato, kion faris nia kara samideano, sinjoro Didier Jeannot, kaj kiel vi eble scias, inspirite de ĉiumonataj kunsidoj, kiujn ni havas de jaroj pri Esperanto en universitatoj, li proponis similan kunsidon por Esperanto en lernejoj. Do hodiaŭ ni estas ĉi tie por tio, kaj mi dankegas al Didier por tiu brila ideo, kaj mi esperegas, ke ni havos bonegajn fruktojn. Dankon, Didier, bonvole. Donc, facte, vi parte résumis la celon de la convenoi. Ni organisis unuan convenon fine de junio, kaj partoprenis kvin homoj, el ili tri estas lernejaj instruistoj, kaj ni ankaŭ havis hibridan kunsidon okaze de la ILEI Kongreso. Do oni povas diri ke hodiaŭ estas la tria kunveno. Do la ĉefa celo estas ke lernejaj instruistoj aŭ homoj kiu agadas en lernejoj do povu sin esprimi, dividi spertojn, organizi agadojn kaj ankaŭ ke ili pli bone komprenu la bezonojn de instruistoj, ĉar en ili estas sufiĉe malmultaj lernejaj instruistoj, estas multe da movadaj instruistoj, ankaŭ estas universitataj instruistoj, do ne ĉiuj havas la saman bezonon. Do mi scias ke fojfoje ene de ILEI oni diskutas pri la servoj por instruistoj, do estus bone ke lernejaj instruistoj kaj homoj kiu mem agadas en lernejoj povu mem klarigi kiel ili agadas kaj fakte kiel ili povus helpi ilin. Do mi proponas ke fakte instruistoj kaj homoj kiu agadas en lernejoj prenu la vicparolon unu post la alia kaj rakontu pri tio kion ili faras kaj kiu maniere ili povus helpi ilin. Donc, qui vous désirasse commencer? Eble Duncan, qui vous venisse désirasse dire quelqu'un de Vortoin en Tao? Nur che mi tre gioias che hazarde mi povas cesti ci tiun consider. Mi havas ion alian che mi devas fini dum la horos, se mi auscultas cion, cae mi simple vere subtenas che vi daure rencontigiu che la universitata gruppo, cae mi credes che estas tre promes plena momento. Ni havas quelcan ebloin, ciu ne, por la estontezzo, cae pro la interesigio pri in transcultura, intercompreniĝo kaj interŝanĝoj, mi credas, ke daŭre plifortiĝas la pozicio de Esperanto. Do estas tre bone, ke la jamaj instruistoj kuniĝu kaj povu dividi spertojn, kaj poste ni povos kunlabori, ĉar eble ni povos havi pli grandiozajn planojn por la estonteco. Dankon. Ankaŭ mi havas volas aldoni ion pri la dato kaj la horo. Oni diskutis en malgranda grupo pri la dato kaj la horo, kaj finfine pli da homoj elektis tiun daton kaj tiun horon. Bedaŭrinde je tiu horo estas meze de la nokto en Orienta Azio. Do eble ni devos pripensi alian tagon aŭ alian horon venontan fojon. Mi iom diskutis pri la horo de la venonta komitata kunsido de ILEI, kaj ĝenere aperas ke por ke homoj el ĉiuj kontinentoj povu facile partopreni, kunvenoj devus okazi pli malpli je la dek tria laŭ utoco horo. Do, ni vidos poste. Do, kiu deziras nun paroli? Mi, eble. Ah, do, iru. Pardon, mi havas nur anoncon. Fakte, mi ne instruas en lernejo, kaj tio ne koncernas bazlernejon aŭ mezlernejon.
tiu concernas instruadon en Afriko. Qui existas en Congolando universitato qui es rektoro estas mem esperantisto. Kaj antaŭ du jaroj li konsentis ke okazu per rete kurso de Esperanto en lia universitato. Kaj do mi la unuan jaron mi komencis instrui per Zoom, sed Zoom ne taŭgas, ĉar ĝi estas multe kosta por ili. Kaj la duan jaron helpis min Renato kaj mi havis la komencantojn kaj nun estas la tria jaro kaj ni bezonas plian instruiston kiu kutimas utiligi WhatsAppon, ĉar fakte ĝi estas la ilo la plej taŭga por malriĉaj studentoj kiuj ne ĝuas wifi-on nek havas ekranon en sia universitato. Kaj ili povas ankaŭ loĝi tre for kaj tamen sekvi kurson en grupo kaj komuniki en la grupo en WhatsAppo kune helpi kaj do mi jam havas 20 gestudentojn hodiaŭ. Mi komencis atendoliston, entute estas 170. Nur 20 vere serioze resendis al mi la tute kompletigitan registrilon kaj promesis regule respondi al la lecionetoj tri foje semajne. Do mi jam selektis ilin, sed jam estas atendolisto kaj kelkaj komencas plendi. Kaj ni parolis pri tio kun Renato, la direttore della nuova facoltà pri lingvoj. D'accord, pardonu, sed celas che via ilernantoj estas en aĝo de studentoj, se mi bone komprenas. Yes. Do eble vi yes, eble vi devus partopreni en la laborgrupo universitato, ĉar ĉi tie oni deziras paroli pri lernejoj, do pli malpli student lernantoj kiu estas en bazlernejo aŭ mes lernejoj. Vi tutte pravas. Nur se iu inter vi estas interesata por instrui per WhatsAppo, iu kiu jam konas WhatsAppon, sciu ke estas bezonata iu kiu instruas pere de la franca lingvo. Ĉar tiuj studentoj ne en Afriko ili ne vere alkutimiĝis al recta instruado. Ili volas pli tradician. Mi opinias ke eble jes, indas sendi alvokon, sed eble ŝajnas ke ne si tiu kunveno ne estas eble la plej ĝusta loko. Jes, bone. Do. Dankon. Bone. Do. Ĉu iu alia deziras paroli pri instruado en baz- aŭ mezlernejo? Emmanuel, tu Eble, sed ne nur francoj parolos, do eble alia, eble yes. Mi vidas ke estas en Hispanio, vi estas almenaŭ unu, Juan Diego, ekzemple, mi ŝatus aŭskulti vin. Yes, saluton, saluton. Mi pardonpetas pro la malfruo, ĉar mi estas en alia reta kunveno kun kolegoj de la Departemento de Filosofio. Ni comenzas la curso nun, do pro tio, ni esas tute plena de laboro. Yes, mi estas tre interesa en tiu ĉi grupo, ĉar en junio mi pensas mi skribis al vi ĉiuj retmesaĝon pri ebla kunlaborado inter studentoj. Yes. Ĉar mi komencis kurseton en lernopaŭzo de mia mezlernejo en Lucena. Ni nomitas Lucena, mi povas escribi, ĉi tie, en Andalusio, Hispanio. Kaj en mia ideo estis oficiala agnosko en supera bazlernejo, mezlernejo, pardonu, kiu estas la antaŭa jaro ol la universitata eniro.
Sed problema estas que mi afixa posteno, mi estabila posteno estas en Malago, ne en citi urbo, kai pro tio ne estis acceptita. Sed estis multai studentoi interesata en gi, kai ni havas kolegon en apud Malago, kiu nomiĝas Fabian. Fabian, yes. Kai Fabian sukcese atingis oficialan electeblan studobjekton nomata Esperanto kaj Europaj valoroj aŭ kulturo Europa kulturo. Do tio estas tre interesa agado nun en Hispanio kaj mi ŝatus ankaŭ ke ni kune helpu unu la alian kaj mi ŝatus en miaj studobjektoj, kiu estas la alternativo aŭ la kroma studobjekto al religio, enmeti Esperanton kaj valorojn kaj ke ni povu kunligi studentoj de diversaj landoj. Kaj mi ŝatus ke miaj studentoj demandu al aliaj studentoj de aliaj landoj pri kulturo, manĝado, ktp. Do eble ne estos nun en Esperanto, por mi tio ne vere gravas nun en la momento, ĉar mi komencos instrui lin Esperanton laŭ ilia volo kaj ilia tempo. Sed mi pensas ke estas tre interese ke pere de Esperanto ili povas atingi aliajn homojn, krom la uzado de aliaj lingvoj, se ili bezonas tion. Sed dekomence ke Esperanto estos la plej facila ilo por tiu komunikado. Mi volas ke ili sentu tion, ne nur sciu, sed sentu tion. Do tio estas mia ideo por ĉi tiu grupo ankaŭ. Bone. Kaj kia maniere vi deziras komuniki? Povas esti per mesaĝo, povas esti per sendado de video. Yes. Ni povas inter instruistoj, ni povas decidi kiuj studentoj parolos kun kiu studento de alia lando. Yes. Kaj tiel ni povas facila aŭ per grupo, ni povas ankaŭ havi grupojn, kaj eble ili povas ankaŭ havi retan kunvenon. Yes. Miaj studentoj estas 16 jaraĝa, 17 jaraĝa. Same por mi. Perfekte. Yes. Kun Fabian ni jam decidis interŝanĝi videaĵojn. Sed kiel vi diris, viaj gelernantoj estas komencantoj, miaj ankaŭ eternaj komencantoj, ŝajnas. Do mi proponas ke ni sendu al vi kaj aliaj, ekzemple en Afriko, mi kontaktis Tejon, pardonu. Kaj ili Tejo organizas interŝanĝojn de videaĵojn dum retoso okazos je la fino de la oktobra monato, ŝajnas al mi. Do ni povus komune filmi en niaj landoj kaj sendi je tiu okazo de kiu estas retoso, la exacta dato mi ne plu scias, sed mi retrovos facile kaj povus sendi al vi. Ĉu Juan, vi pensas ke vi povus sendi videaĵon je tiu dato, aŭ ĉu estas tro frua? Aŭ eblas, sed la mia problemo kun la studobjekto estas ke ni ne havas specifan enhavon, do ni devas decidi kune projekton inter la studentoj kaj mi. Yes. Do mi ne volas ke tio estos devigo por ili. Do pro tio mi serĉas manieron por ke ili sentu Esperanton utila. Yes. Do tio estas la ideo. Oh. Verŝajne miaj gelernantoj sendos kaj poste vi faros same. Bone, jes. Yes. Sed unue, se vi volas, ni private povas paroli kiom da studentoj vi havas kaj mi montras kiom da studentoj mi havas ankaŭ kaj eblaj interesoj. Se vi volas, ni povas enketi
Yes. demandi al mia al mia studente demandi pri interessoi Yes. kai ili povas paroli. Okay. Dan okay. Kai chu e blus on kau kun Fabian? Of mi pri tio mi ne scias, sed mi ni povas paroli kune, yes. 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 Si, mi povas demandi ankaŭ. Ah, yes. Bone. So, ciao. Facte, la problema esas ciam la saman. La sama esas la tempo. Kiel vi mia min instruas Esperanton dum ne deviga corto. Do estas sur estas dum libera tempo do ne facile estas. Do ni el tondiĉu mi sendos al vi la daton de retoso de Teo kaj alors mi devas retrovi kio estas tiuj videoj estos publikaj aŭ estos privataj por studentoj? Ĉiuj el miaj havas permeson de la gepatroj. Do laŭ mi oni povus enmeti la videaĵojn en la ilei retejon ĉe la loko projekto ŝajnas ke ekzistas nun, do mi vizitos baldaŭ por sperti tion. Sed laŭ mi estus la plej facila maniero enmeti en ilei retejon sub la rubriko projekto, lernejaj projektoj, kaj kiam vi havas tempon, vi povos vidi kaj mi ankaŭ ĉar organizi retkunvenoj ne facile eblas. Compréhensible. Ne nur pour la hors zone, c'est pour la lernaya. Emmanuel, se vi volas ni povas poste, se estas alia instruisto kiu interesiĝas ankaŭ, ni povas kune. Fabian kaj Peter en Slovenio kaj eble alia Elena en Rusio kaj kiel plu do. Do ni vidos. Do ni povas krei tiun apartan grupon kaj ekonomie. Ne, verŝajne sed estus bona ideo. Sed ni vidos. Unue mi komencos lerni instrui kaj poste ni sendos etajn videaĵojn al vi kadre de retoso. Kai poste ni videos. Emmanuel, pardonu, mais ĉu ĉi tie estas aliaj instruistoj kiuj interesiĝas por kunigi al tiu projekto, aŭ kiuj deziras fari demandojn, aŭ Jordi, Marco, Muriel. Saluton, mi nomiĝas Muriel kaj mi estas en Bretonio. Tamen la lernantoj estas multe pli junaj, ili estas dek unu dek du jaraĝaj. Tamen vidaĵojn kiujn vi povas prepari tute interesas min ankaŭ, kaj eĉ miaj junulaj lernantoj povas ankaŭ eble partopreni. Mi ne scias kiel. Unue mi devas havi la grupon, ili povas lerni la lingvon aŭ kelkajn vortojn, kaj poste ili povas prezenti sin kaj prezenti iomete mian regionon. Qui estas tute malsama la via exemple Emmanuel et ni estas en Francio do se i en iu loco aparta loco ni povas meti au el sendon nur aud el sendon au video el sendoin eble ciui povas iri por rigardi ilin tiel oni povas kiam oni estas pretai iri kun la lernantoj vidu aliaj junuloj povas paroli Esperanton kaj vi povas tiel kompreni kie ili vivas, kion ili faras kotopo. Yes. Kaj viaj ideoj, Juan, kion ili manĝas, kion ili faras,
Eĉ se miaj estas pli junaj, eble ili povas alporti ion al viaj. Yes. Fakte la slovenoj de Peter estas ankaŭ junaj, do ne tute ne gravas. Dankon, Muriel. Mi konsentas. Ĉu aliaj homoj deziras komenti aliĝi al la projekto? Parolu se vi deziras. Eble mi? Ja, do iru. Yes. Parolu. Mi estas Aranka Laszlo el Serbio. Yes. Kaj du el instruistoj serbiaj Nedeljka Ložajić kaj mi nun revenis el Poznano, kie ni enskribiĝis al instruista trejnado unu jara. Kvankam ni ambaŭ emeritiĝis jam kaj niaj blazaj planoj ligiĝas al instruado de Esperanto pere de Zoom, retaj kursoj por la tuta lando. Tamen mi laboris en mezlernejo kaj mi emeritiĝis en februaro ĉi-jare kaj mi parolis kun direktoro kaj li ebligas volontulan agadon. Che mi eniru la lernejon kaj se estos interesiĝantoj mi povus daŭrigi tion kion mi antaŭe faris mi gvidis dum kelkaj jaroj tian nomatan fakrondon pri Esperanto do ne estis klasika kurso sed libere elektebla fakrondo kie ni iomete lernis la lingvon kaj klopodis partopreni en projektoj au konkursoj kiujn organizis esperantaj organizaĵoj. Ekzemple la plej interesa estis la dulingva pentroarta konkurso de la Itala Esperanto Triesta Esperanto Asocio. Do la mezlernejanoj estas inter dek kvar kaj dek ok jaraĝaj. Mi povas promesi nenion pro miaj san problemoj, sed mi klopodos, do mi ancora nenion komencis ĉi-jare, la lernojaro komenciĝis nun en septembro, kaj mi povos eble en oktobro fari kelkajn informajn prelegojn, eniri la instruhorojn de klasestroj, kiujn mi konas miaj ekskolegoj, kaj tiel eble varbi vidi, ĉu estas interesiĝantoj. Kaj mi volonte vidus viajn retadresojn en Babilejo ĉi tie, ke mi kontaktu vin se estus lernantoj kiuj ŝatus. Enkrampe mi dirus, ke ni kun Tejo faris skribis projekton, Erasmus projekton. Tiam ni enirus la lernejon kaj en tiu partoprenus ankaŭ instruistoj ne esperantistoj kiuj lernus la lingvon, sed bedaŭrinde ĉi-jare tiu projekto ne estis aprobita kaj ni provos la samon sekvontjare kun pluraj alilandaj mezlernejoj. Bone. Bonege. Tio de mi. Do, mi donos mian retadreson ankaŭ ĉi tie, sed bonvolu. Mi kontaktus vin se estos tio plej frue povus komenciĝi io en novembro, ĉar en oktobro mi enirus prelegi pri Esperanto en konduke. Dankon, ĉu iu alia? Deziras paroli, komenti. Mi vidas, ke homoj ankoraŭ ne parolis, eble ili venis nur por informiĝi, mi ne scias, ĉu vi deziras diri ion, fari demandojn. Dennis deziras paroli. Ah, Dennis? Yes, mi ĝojas esti ĉi tie, sed verŝajne mi miskomprenis.
mi estis mi pensis ke estis pri kurso de Esperanto tu certe ekster la universitato sed ne nur pri bazaj elementaj lernejoj kaj mezlernejoj do pri tiu parto de la instruado mi ne havas sperton mi ne havas trejnadon mi ne havas edukadon sed mi ĝoje aŭskultas vin sed mi pensas ke mi ne havas ion por prezenti jes ja mi laboris antaŭe mi verkis kurson pri la franca lingvo por elementa lernejo kaj ili uzis ĝin kaj tiu lernejo eĉ gajnis premion ĉar ili tie instruis tri fremdajn lingvojn al ĉiu infano kaj ĉiu infano havis la rajton havi unu horon da instruado en sia nacia lingvo kaj estis pli ol dudek en tiu lernejo estis ĉe la Universitato de Illinois en la naŭdekaj jaroj kaj fakte tiu programo doktoro Marie Fritz mi ne scias ĉu Duncan eble aŭdis pri ŝi gajnis la nacian dulingvan instruadan edukan premion por Usono dum tiu tempo sed mi mem ne rekte laboras kun infanoj mi nur laboras kun plenkreskuloj en la plenkreskulaj kursoj kiujn mi instruis ekzemple en Greziono kelkfoje estis infanoj kaj ili bone lernis kiel la plenkreskuloj en la kurso ili havis la aĝon de 10 jaroj kaj 10 jaroj. Bone, do mi volonte aŭskultos vin kaj bonan kunlaboradon. Dankon. Ĉu alia demandoj, rimarkoj? Al parolo en la nomo de la lingva kvarjara Budapeŝta medicina Esperanto-fakgrupo. Mi tutcore salutas vin, kaj Ludoviko, kaj mi, Julinjo. Mi estas oftalmologo, Ludoviko estas pediatro, radiologo, kaj infankuracisto, kaj mi... Vi estis la lasta disciplo de Julio Bagi en la hospitalo Laszlo, kaj ekde tiam mi okupiĝas ankaŭ pri la instruado de Esperanto ekde la infanbaptejo kaj la en la lerneja kaj la plenkreskula kaj la pliaĝuloj kaj mi konstatis ke Esperanto kiel pontolingva rolo kapablo evoluiga rolo kaj egalrajta komunumo konstrua rolo havas ege gravan rolon kiel kataliza lingvo. La infanojn lerni kaj eĉ inter niaj disĉiploj mi konstatis lerni aliajn lingvojn, adoleskulojn, trovi amikojn en la mondo surbaze de lingva egalrajteco, ĉe la plenkreskuloj pli efike uzas aliajn lingvojn, riĉigante ilian latinan kaj grekan, sciencan vorttrezoron kaj helpas la triaĝulojn trejnadi ilian cerbon kontraŭ kalkiĝo cerba gimnastiko kaj tiel mi povis atingi kaj gusto faranta kiel kapablo evoluiga kataliza lingvo mi povas diri nun kiel modo ke vi povas lerni la anglan pli facile helpe de Esperanto fundamento. Mi tutkore dankas vin kaj mi ĝojas, ke mi pri la intenso ŝanĝoj, ideo interŝanĝoj mi povas fari. Kaj eĉ mi ellaboris la sanprotektan programon oftalmologian sanprotektan programon en la informadika epoko kaj mi proponas ankaŭ por vi ke bonvolu uzi dum la letero interŝanĝo la mezan parton de tiu ĉi ekrano kaj eĉ tiene, ĉar tiam
la circulado en la cerbo kai la vidkapabla centroj malbonigas la circulado kai eĉ tra pade meze. Dankon. Dankon. Ou Alia désira parler. Non, ce n'est pas Alia et Commando, Yori Marco, il y a pas Yon pour dire un labor plano de Ilei, est à ce point pris la besonoï de l'ernaïa instruistoi. Donc, la témo est à ce collecti la besonoï de l'ernaïa instruistoi pour éblé que Ilei. Pour vous, productif, servoin, là où est blé. Donc, c'est vi avas ideon, et io qui on pour vous fari ilei, prépansou, et blé, il pour vous commenti, paroli, nun, ao, et blé, au cas de aliai, puis venoi. Pli felicia, il ing voler nantoi. Qui succèsa à l'ingo instruistoi. Bonne. Jérémy. Donc, priti ou la punto de. Qui ouvre la tasse à la besenoi de l'ernaïa instruistoi, tu désiras paroli? Jérémy Chainas. Ah, Jérémy. Lévis Laman. Jérémy, yes, au minéo d'Algérie. Mais Lévis Laman, saluton. Ah, saluton. Bonne parole. Jérémy El Burundo. Kai do dan compro chitiu evento iu en la comenzo parolis pri WhatsApp cursoi bedaurinde mi ne povis sekvi ĝis la fino ĉar tiam ĉesis mia retconnecto kaj denove kiam mi revenis do mi ne povis aŭdi la konkludon tamen kiam vi parolas pri bezonoj nuntempe en Afriko abundas cursoi per WhatsApp kai kio ja multe helpas ĉar povas esti grupo de cent de kvin homoj jo tia do estas multaj homoj kiuj ege interesiĝas al nia lingvo sed ne havas tempon partopreni ĉeestajn kursojn. Do mi pensas ke ilei kiel la instruista fako la instru o afako penso ankaŭ pri kiel evolui kun ankaŭ tiu nova teknologio kun interreto produktante kursojn kiuj ebligos al tiuj lernantoj ankaŭ lerni Esperanton ĉefe sub la formo de videoj. Mi parolas kun tio kun pri tio kun membroj de tiu franca organizo en Torino tamen ne sukcesis produkti kurson por tiuj homoj. Ĝis nun niaj instruistoj bone faras la laboron, tamen foje estas tre malfacile nur parole klarigi al homoj, tamen kiam estas bildoj per bildoj aŭ per alia taŭga rimedo, tio povas esti pli interesa kaj povas helpi al niaj instruistoj ankaŭ ŝpari tempon por tiuj kursoj. Do ili ankaŭ pripensu pri kiel produkti taŭgan materialon por tiuj WhatsApp kursoj. Dankon. Yes. Mi havas demandon ĉar Françoiso kiu foriris diris ke la WhatsApp kursoj estas por diru plen plein crescouloi. Donc, tu es pour plein crescouloi ou tu on y pouvoir s'instruire à l'encao l'ernaïaï l'ernaïaï. Donc, yes, les tout est pravas et ça pour plein crescouloi qui ne havas tempon partopreni en cestae cursoi kai por cestae cursoi exemple en Burundo ni havas Esperanto centron kai en tiu centro por infanoi eblas instrui Esperanton ceste. Ankaŭ en mezgradaj lernejoj ankaŭ tie eblas,
sed por plenkreskulo vere estas tre komplike, ĉar ili havas familion, devas postkuri vivon, do por ili nur per WhatsApp eblas lerni Esperanton. Dankon do jes estas tamen interesa temo, eĉ se ĝi ne rekte rilatas al nia kunveno. Do ĉu eble vi konas Françoison el Francio, kiu parolis pri tio? Do jes, mi konas. Ja, do mi tute ne konas la ilon WhatsAppo. Do eble necesas organizi iun grupon por la régie la besoin pour que il est plus bonnet comprenne nous fait que estas la tebo de Denia Hodia ou Kumbeno estas lernejo do Didier Ougis Zedek ok Didier estas intéressé en cao Jorgi Pritrio projecto yes Emmanuel vi desiras paroli yes Didier la omi la tebo ne estas trop fort Denia Char en Afriko oni parolas pri junaj plenkreskuloj ŝajnas kaj eble niaj gelernantoj parolas ĉefe por la liceanoj ĉe mi la mezlernejanoj ili ŝatus ankaŭ havi aliron al WhatsApp videajoin kaj kiel plu aldone al la kursoj kiun li ricevas de mi. Povas esti aldona laboro hejm laboro. Jes, laŭ mi ili devus serioze pripensi la aferon, krei videajon mallongaj, unu minutaj. Pri la ĉefaj reguloj de Esperanto estas nur dekses, do dekses videaĵojn povus esti kaj ni povus ankaŭ montri al gelernantoj eĉ la plej junaj. Ĉefe ili multe uzas socialajn retojn kiel WhatsApp aŭ Instagram ou quel clou. Donc, Chou Jérémy ou Alia désira saldoni ion c'est qui au punto bon nur est à clarigo qui en vi demandis al mi la cel grupon do ne nur plen kreskuloj char generale en Afriko multaj esperantistoj estas junuloj kaj eĉ tiuj kiuj interesiĝas estas junuloj kai felice en niaj landoj ŝajnas ke tiu socia retejo do aliro al socia retejo estas malmulte kosta kompare al aliaj retpaĝoj do povas ankaŭ esti ege interese varbi universitatanojn kaj eĉ mezgradajn lernejanojn kiuj havas aliron al tiu inteligentaj telefonoj kaj capti ilin por Esperanto. Do, esas vere interese ke ilei pensu pri tauga materialo por ke ankaŭ instruistoj iel havu tiun facilecon. Jeremy, mi havas teknikan demandon pri WhatsAppo en Afriko. Ĉar en mia lando, ekzemple, kiam ni laboras aŭ utiligas WhatsAppon, ni povas havi eĉ ĝis ok personan samtempan videokonferencon kiel klaso aŭ kio ajn, aŭ ni povas sendi kelkminutajn aŭ pli longajn videojn. Ĉu ankaŭ tiaj aferoj eblas por afrikanoj en WhatsAppo? Ĉar kutime en niaj kursoj estas multe da homoj, pli ol 20, 30, 40, do kompreneble estos malfacile organizi konferencon, videon.
videan conferencon, tamen ni uzas podcastoin, kaj do sendas kurson, kaj tiuj kiuj havos tempon lernas, do lernas kaj poste respondas al demandoj. Nur tio, ĉar ili ne ĉiuj povas samtempe havi tempon, ĉar ili havas diversajn programojn, do ni tiel faras. Kaj estas plano je la fino de la kurso okazigi Zoom kunsidon aŭ Zoom konferencon por ke ili ankaŭ iel praktiku la lingvon, ne nur engluti la vortojn, sed tamen ankaŭ elparoli la vortojn kaj tiam korekti erarojn. Bone. Do ne povas okazi samtempaj klasoj, tamen ĉu ili povas elŝuti pli ol unu minutojn, kiel Emmanuel aludis, ĉu ili povas elŝuti ankaŭ pli longajn videaĵojn? Yes, char tiuj videaĵoj estos iom specialaj, estos malpezaj aŭ malpezigitaj, kaj tiam eĉ per telefonoj eblas. Ekzemple mi gvidas Esperanto kurson per WhatsApp kaj foje registras mian voĉon kaj malpezigas ĝin por ke ĉiuj havu aliron. Do kutime tiuj telefonoj ne havas grandan spacon, kaj pro tio ni devas ankaŭ pripensi pri malpezigi la dosieron por ke ĉiuj havu aliron, kaj eĉ 8 minutan ili povas elŝuti. Ili povas, 8 minutan ili povas, vi diris? Yes. Ah, bonege. Dankon. Ah, mi havas demandon, do vi parolas pri junuloj kiuj lernas en Afriko, sed se vi bone komprenas, estas junaj plenkreskuloj, do estas homoj eble inter 10 kaj eble 20, 30, ĉu vi povas klarigi la aĝojn de la lernantoj per WhatsApp? Do generale estas homoj inter 10 ĝis 40 jaroj, do generale estas tiel. Kaj ĉu tiu publiko ankaŭ povas rilati kun la lernejanoj, Emmanuel? Yes. Kiel diri? Mi estas parolonta kun la vicprezidantino de Teo por en Indio, Barato, pardon, por organizi paroligajn kursetojn inter Teo-anojn kaj miaj gelernantoj. Do laŭ mi ni vidos kion okazos, sed kio okazos, sed laŭ mi estas estas bona ideo, estas la ideo celas montri ke junuloj tra la mondo uzas kaj parolas Esperanton al malpli aĝaj. Fakte inter 16 jaroj kaj 10 kaj 20 ne estas multe da jaroj. Kaj tiu anoj povus esti kiel pli aĝaj fratoj aŭ fratinoj por kiuj helpas malpli aĝaj gelernantoj. Oni devas mi pensas oni devas pripensi la rilatoj inter la gelernantoj kiuj estas preskaŭ ĉe la abituro kaj la junuloj kiuj estas en Tejo, por ke la gelernantoj iam eble aliĝos al Tejo. Estas la ideo. Do, sed mi vidos. Jes, eble povas jes esti maniero ke lernejanoj poste
fariĝu tejo aŭ iuj membroj kaj Esperanto-uzontoj, eble do por eble por lernantoj el superaj mezlernejoj, sed eble mi ne pri pli junaj lernejanoj mi ne eble peut-être mi estas pli malfacile eble mi ne scias. Tiu ideo fakte ne estas laŭ mi por baz lernei lernantoj. Do yes, eble mes la pour mes la naïoï qui ou hajas eble quel chez Muriel qui en ter dek du yaoï eble yes. Ça c'est un naï provas nidos ni non ko au provi do ni vidos yes pour vas estiligo yes pour vas estiligo pour posta usado yes yes. Donc, qu'à qui est le zorgi, petit au char? Mi Armad prêtas kunt doni la zoom ligilon de ilei. Doni faros per tiu ligo. Ni vidos. Mi ne ancora utias kiam ni faros do... Ni estas nur en la comenzanto en la comenzo de la ideo do ni iros antaŭen kaj ni vidos. Dankon. Ĉu iu alia deziras paroli? Por mi vere gravas. Yes, por mi vere gravas ke studentoj sentu utilecon. Practicon, la practiquetson de Esperanto, gi utilas por io. Ni besonas montri tion. Sed ni loĝas en naciisma vidpunto, ni loĝas en naciisma etoso, do malfermi tiun pordon al la mondo estas grava. Kiel diri, instigi ilin desiron koni aliajn homojn, aliajn kulturojn. Por mi vere gravas videaĵojn aŭ elsendoj, kiel diris Muriel, ĉio kio helpos al tiu ideo, por mi vere gravas. Tiu ideo de Manuel Pritejo mi ankaŭ pensis fari, do mi dankas, Emmanuel, ke vi komencis tion. Mi estas en via ŝipo, mi volas ankaŭ helpi vin kaj kalkulu je mi por tio. Dankon. Kaj mi havas demandon por Jordi. Ĉu Jordi vi havas kelonantojn en Barcelono? Bone, nun mi prezentas min. Mi estas Jordi el Katalunio en Hispanio, kaj nun mi faras nenion, ĉar mi havas patrecan forpermeson. Kaj nun mi ne laboras dum la venonta vintro mi volus fari ion en mia mezlernejo. Mi instruas kemion kaj fizikon en mezlernejo apud Barcelono, kaj mi volus fari ion en dum la libertempon, sed mi ancora ne scias kion mi faros. Okay. Ancau mi diris nenion, ĉar mi estas nova en tiaj ĉi kunvenoj, kaj mi ne havas kion prezenti krom mi. Kaj kiom aĝas viaj lernejanoj? Si tiu curso ili aĝas dekvin jaraĝaj, pardonu. Bone. Ankaŭ dek sep jaraĝaj. Okay. Yes, mi volis ankaŭ aldoni por ni en miaj studentoj kaj la mezlernejo gravas privatecon,
exemple por tiu telefon numero, la numero de la telefono ne povas esti publika. Do tio WhatsApp por ni ne estas utila solvo. Povas esti Telegram, ĉar mi pensas ke en Telegram oni povas kaŝi la numeron. Telefono. Sed WhatsApp tio ne helpus. Ni povas uzi aliajn apojn aŭ retejojn, ekzemple vi diris Instagram kaj aliaj, sed mi pensas ke estus grava por ni krei limojn. Diri kio jes, kio ne, kaj tio ke estu klara por ni, ĉar estas junaj homoj kaj gravas tiun privatan sfero kaj rilatoj. Do por mi estu bone ke la ligo, la parolado de studentoj estus ĉiam kiel diri, jes, kiel adoleskantoj, estu junaj homoj. Porque estu sam aja kaj ne estu aliaj problemoj, aliaj eblaj kromaj problemoj. Jes, mi pravas. No, il a commencé Françoiseau parolis eble si parolis trop froué. Si que chinas que por si existas bezono de homoj por instrui per WhatsApp. Do mi ne bone comprenas pri kio temas. Kiel oni faroĝas instruisto per WhatsApp, ĉu necesas specifaj kapabloj? Ou connaître la système et blé Jérémy li usas Venecias cho mi bone comprenis la demandon cho y es facte la demando estas do y la comenzo de la kunveno Françoiseau facte parolis priti facte ŝi faris alvokon do kiu estas ni ne ankaŭ parolis pri WhatsAppo tiam ŝi faris alvokon por trovi instruistojn kiu kapablas instrui per WhatsAppo. Do la demando estas kiujn kapablojn oni bezonas por instrui per WhatsAppo kaj kiel trovi tiujn homojn. Mi pensas ke ne estas iu specifaj kapabloj por instrui per WhatsAppo. Nur kiel ni faras en Afriko, do en Tanzanio estas kurso, en Kongo kun Kasati, kiu tre bone faras laboron, do baldaŭ ni faros por portugal parolantoj. Do nur estas do devas esti iu esperantisto kiu havas tempon, kiu povas gvidi la kurson, kaj la esperantisto ankaŭ devas havi kapablon uzi WhatsAppon, kaj simple oni kreas grupon, WhatsApp grupon, kie homoj aliĝas, kaj poste estas interkonsentoj, do kiam aperos kursoj kaj kiom longe, kiam jam afiŝiĝis kurso, la instruisto devas atendi respondojn kaj poste korekti kaj redoni la ĝustajn respondojn. Nur tio do ni ĝis nun iom adaptiĝas, elturniĝas, do mi pensas ke ne estas iu kapablo, iu specifa kapablo krom koni la lingvon kaj ankaŭ konisti uzi WhatsAppon. Nur tio kaj havi tempon por gvidi la kurson. Tamen ni vere mankas, vere mankas materialoj, do niam vidis ke kiam ĉar ni foje prenis ĉe la reto materialon de Esperanto France kaj tio iom helpas kiam aperas videoj, do tiam homoj rapide enkapigas kio estas tie. Do nur havi materialon, havi tempon kaj scii uzi WhatsAppon.
Ah, do fakte krom la homoj ankaŭ bezonas materialo kaj ĉu eblas klarigi pri la bezonata materialo? Ekzemple por alfabeto estas iu materialo de Esperanto France kie montras per bildoj, ekzemplo kiam parolas A, do la voĉo do kiam parolas A ankaŭ devas aperi la literon ĉe la ekrano kaj kiel legi ĝin, ekzemplo A arbo, do tie materialo ekzistas. Tamen ju pli ni progresas, des pli mankas materialoj. Kaj tion ni miam skribis al Esperanto France, ĉu eblas produkti tion, ĉar ankaŭ teknike en Afriko ni ne povas produkti tiajn materialojn. Do necesas ĉiam ilustri kion la instruisto parolas aŭ kion la voĉo parolas, kaj tio multe helpas. Do al kiu de Esperanto France vi faris la sendis la peton? Mi skribis al Alex Kadar, nia ĝenerala sekretario, kaj li sendis al mi retadreson, do mi devas retrovi, bedaŭrinde nun mi ne povas retrovi. Do li sendis adreson al kiu mi petu, kaj mi petis, sed ne venis respondo, kaj mi denove petos. Kaj vi faris la demandon al Esperanto France, ĉar ĉu tiu materialo havas uzas helplingvon aŭ ĉu ĝi estas tute en Esperanto? Mi ne... La materialo estas en la franca, ĉar tio estas la franca. Ah, do estas Esperanto materialo kun helplingvo. Yes. Kaj nun ni klopodas ankaŭ havi tiajn materialojn en la svahila, ĉar en Afriko estas multaj svahil-parolantoj kaj en la portugala ni jam kunlaboris kun dank'al la helpo de Fernando Maia, ni jam kunlaboris kun portugal-parolantoj. Do ni metos eĉ en la angla, ni ne ankoraŭ trovis materialojn en la angla, ĉar ekzemple Tanzanio oni parolas swahili kaj anglan, do ankaŭ tion se ni havos, tio povas esti tre bona. Pro tio, ĉar ili estas internacia, do povas multon helpi. Do kaj se bone komprenas, fakte tiu materialo povas utili kaj al WhatsAppo kursoj. Kai ankaŭ al lernejaj kursoj, se mi bone komprenis tion kiu estis dirita antaŭe, ĉu ne? Dependos en lerneja kurso, ĉu ili uzas ekranon, ĉu ili devas projekcii tion, ĉar por WhatsAppo ni bezonas ilustri do kiam la ekzemple la lernanto malfermas la kurson, do venas samtempe la skribaĵo kun ankaŭ la voĉo kun iu ilustraĵo, tio povas helpi. Do mi ne scias, ĉu lernejaj instruistoj povos klarigi ĉu tiu materialo kiun oni povas projekti sur ekranon povus utili ankaŭ en klasoj, en lernejaj klasoj? Laŭ mi, jes. Do povus esti la sama materialo, pli malpli. Jes. La gepatroj kaj la ĉirkaŭaĵo tre ofte kontraŭas Esperanton, ĉar ĝi ne estas vivanta lingvo, kaj kontraŭe deklaro de la Lingvoscienca Instituto de Hungaria Scienca Akademio pri Esperanto kiel vivanta lingvo, tio ekzistas ekde 2004, ĉar Esperanto estas grave normigita, forte socialiginta, ne etna vivanta lingvo, kiu en sekundara lingvo komunumo plenumas ĉiun lingvan funkcion, kaj samtempe ĝi funkcias ankaŭ kiel vera lingvo. Tio estas oficiala deklaro. Dankon. Do fakte iam estis la naŭa, no, ĉe mi estas la naŭa, do estas la sepa, pardonu, internacie, do la tempo la daŭro de nia kunveno
normale ni devas fini. Donc, c'est mi bonne compreni, est-ce que interchange inter pourai mes lernaïoi, qui en ayant cao parole esprit matérialo pour usi sur écran et facté, qui pour WhatsApp, qui eble en lernaïoi. Donc, je vais vous conclure la convenantielle. Mi avas demandon facte mi sendis inviton do facte mi afficis la inviton ĉe Eventa Servo kaj mi sendis la inviton ankaŭ ĉe du listoj mi ne scias kiujn listojn ĉu vi uzas la du listojn aŭ ĉu vi havas preferon estas la listo E-streketo ins kaj Esperanto en lernejo mi ne scias ĉu vi konas la du listojn. Kai pri la pri tago kai horo ĉu vi havas preferon. Problemo estas ke je tiu horo ne estas facile por orientaj azianoj, do ĉu ni povus eble organizi gravas azianoj ĉi tie. Jes, problemo estas ke por tio li devus organizi la kunvenon pli frue, kaj problemo estas ke se ĝi estas pli frue. Dum labor tago eble en Europo homoj laboras, do tio signifas ke ni devus organizi la kunvenon eble sabate je la dektria, do mi ne scias ĉu ankaŭ povas taŭgi. Jes, povus esti de Didier, ĉu vi scias, ĉu estas asianoj kiuj interesiĝas pri tio kaj estas ankaŭ instruistoj? Mi ŝajnas ke plura jes interes mi ricevis en junio mi ricevis mesaĝon de iu kiu ne povis ĉeesti sed kiu interesiĝas, kaj ŝajnas ke okaze de la hibrida kunveno dum la kongreso ankaŭ estis kelkaj, kaj fakte problemo estas ke si ni organizas la kunvenon meznokte por ili, ili ne venos. Almenaŭ estus grava si ni povas skribi unu alian per retmesaĝo. Almenaŭ mi povas private, mi pensis sendi private per retmesaĝo mian numeron, mian telefonon, kaj por mi vere utilas ankaŭ en ĉi tiu momento WhatsApp. Mi povas paroli tie ankaŭ kaj esti en pli konvena kontakto. Ne tiom retadreso poste unu skribas du tagojn poste, se povas esti pli rapida por mi, mi estas preta. Do, ĉu ni finu la kunvenon? Assisti. Non. Non, mi dankas pro partopreno. Kaj ĝis venonta fojo. Koran dankon. Dankon. Dankon al ĉiuj. Dankon. Ĝis. Dankon. Ĝis revido.